Kodi tchimo lobadwa nalo ndi chiyani? Ili ndi funso limene anthu ambiri pakulimva nthawi zonse amalingalira za mmene iwo amachitira m'moyo wawo, ntchito zawo, zokonda zawo, zimene iwo amapanga nthawi zonse. Koma funso ili likuyang'ana kwambiri nkhani ya tchimo lobadwa nalo, osati zimene ife timapanga. Adamu anali ndi udindo wotsogolera mtundu wonse wa munthu, ndipo kamba ka tchimo lake anthu onse analandira zotsatira za tchimo limeneli. Timabadwa akugwa kale ndipo timasochera kuchokera ku njira ya Mulungu. Izi zikhoza kumveka bwino makamaka pamene tikuwerenga buku la Aroma mutu 5 ndi miyaka namba 12. Chifukwa chache monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Izi zikufuna kutionesera poyera kuti pali tchimo limene ndi lobadwa nalo, makamaka pamene tikuyang'ana za munthu mmodzi amene ndi Adamu, amene ili monga mbewu imene ife tonse pakubadwa tikubadwa ngati zipatso zimene zikuchoka pa mbewu imene inavyalidwa kale, imene mbewu yake ndi yowawa zedi, imene zipatso zake ndi zowawa zimene zikhoza kutipangisa ifeyo kutitengera kuimfa, ndiye uchimo. Ndipo chifukwa cha chimenecho tikaona kuti dziko lonse, munthu wina aliyense amene ali kubadwa pa dziko lapansi akubadwa pa mtengo umene chipatso chake ndi chowawa, chipatso chake ndi imfa. Komabe mu Aroma chapter 5 verse number 19 tionabe akunena kuti pakuti monga ndi kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho ndi kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Tsopano tikuona kuti poyamba tchimo likulowa ndi munthu mmodzi monga mbewu, ndipo namba 2 tikuona munthu mmodzi akulowa ndi kumvera konse ndi chilungamo chonse ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo tsopano tikuona kuti chifukwa cha munthu mmodzi amene akupita pa mtanda, chifukwa cha kuzipereka kwa munthu mmodzi, kumvera kwa munthu mmodzi ndi Ambuye wathu Yesu Khristu amene ndi wangwiro, ife tonse tingathe kupulumutsidwa makamaka pakukhulupirira Ambuye wathu Yesu Khristu. Imfa inalowa chifukwa cha munthu mmodzi, komanso moyo ulipo chifukwa cha munthu mmodzi ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Makamaka tiyenera kuzindikira kuti ife tonse pamene tikubadwa pa dziko lino lapansi timabadwa monga mbewu imene ikubadwa pa mtengo umene umabereka nthawi zonse zipatso zowawa. Koma tsopano Ambuye wathu Yesu Khristu ili monga mbewu imene ndi yabwino, imene ndi yangwiro, imene ngati tikubadwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tsopano ndi munthu amene ali kubadwa ndi moyo watsopano, mbewu imene siyowawanso, mbewu imene ikhoza kubereka chipatso chabwino komanso chokoma. Ambuye akudaliseni pamene mwakhala mukulandira uthenga umenewu komanso kutenga nthawi yanu kumvetsera uthenga umenewu.